Wahala. Which kind phone be this sef? Ah, ah, which kind wahala be this now? I wish this man wey dey repair phone, I don find am go him shop, I go fit see am now. For give am this phone wey he repair. Yeah, this phone don give me wahala. I no fit make call. I no fit even send SMS. Which kind phone be this? Hey, oga, come, come. Na you sef I dey just dey talk about now. Well done, sir. Well done. How you dey, sir? Fine, sir. This phone dey give me wahala o. I no even fit make call. I no even fit send SMS. Make I give you, make you go repair am. You repair am. No fit make call. You no fit make call. No fit do. Send SMS. Ah. Alright. I be like say the screen sef dey touch somehow. The problem fit be the internal resistor. Abeg, check am well, make you see how you go fit repair am for me. No wahala, no wahala. You fit get am tomorrow now. Okay, no problem. Alright. Hello, fine girl. How you dey? I dey fine o. I've not been seeing you around. You stay around here. I stay around. Are you serious? Uh-uh. Me, I be popular person for this area now. Eh? Eh? You don't know me, Obong the one of the food. You don't know me? No, I don't know you. Never see me. Obong the one of the food. Wetin you talk? Obong the one of the, leave am, you no fit pronounce am. Ah. Eh, so where you dey go? I dey go market. Wetin, how much be market? Wetin? Abeg, give me your number so I fit just, oh, see my car here. See my car there. I just carry am come make dem just do one or two. Okay. So I fit call you later. I don't know how your schedule dey. I fit call you later. Oga, I no get wahala. I get chance. You dey chop 444? I dey chop am well well now. I'll give you 444 with palm. Ah, very with genuine. Plantain. Ah, you na chop life woman. I dey like am. Abeg. Dog meat. Give me your number. I dey like am well well. Give me your number. And